अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 3 tarík Januari 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Mog bagir media ókkol asé, itarar torfóttun Rohingya koumor átiyar dóijje de híinore bodnami goríbar propaganda gorédde híin ódda Mongduttun gór sára bari sára óiye de héttun Mogore baade Rohingya ókkolore alok gorí rakí dedde yíanor babote ar ze niki Butidongor máze asé de Rohingya híinore yó górot zaite no dedde híin ódda Bangladecor kemor máze Rohingya uggúa moijje de ar ze niki Samma asé, iín ódda Bangladecor armir dormiyanit lorai óiye de, iínor babote hoiyum buli acá gorír. Zibá uggúa niki Mogor media Arkan Bey buli hoiyóre asé, ibáye din bodin hoek din baade baade propaganda news udun beca beci hóraf hóraf goríyóre tulé. Ziín noiya mamela hodún ói félaiye endilla hoi hoi beca beci hotornak mamela ókkol gorédde yíanor yó dahá za. Hédinna zibá uggúa Mog bagir garí ekkátare ARSAr torfóttun maranor baade ze niki ARSAr báiyain ókkol asé, ítara dua gorédde híinor video uggúa tuillé de héçe. Uggúa ARSAr báiyor fiçor bekot mare endilla ze niki Malteser International buli hoi asé de íbar logo asé buli hoiyóre endilla Mog bagir media ókkolottún lekédde yíanore dahá zar. Aró ítara hoódde ze niki Mongdu thon asé, iínor máze pablik ókkolore endilla zulum ottacari gorédde ARSA ziín asé, itarar torfóttun duniyar INGO ókkol asé de itarar logo ola endilla fiçor bek ókkol dahá giyé, eén hoiyóre yó hoór. Aró hoódde goto 24 taríkka Disemboror din Mongdu odda Boli Bazaror rasta ziyán Tombi udda Boli Bazaror rasta asé, iínor máze ekkada pablikor garí soli zadde héçe endilla maranor zoriya ekzon pablik mori giyé goi, 16 zon foijjonto accíl de héttun, eén hoiyóre yó hoór, kintu pablikore kiyólla átiyar dibo, eén hoiyóre yó endilla pablik ókkole yó hoódde yíanor yó dahá zar. Ar endilla ze niki Mongdur pablik ókkol asé, ítara duniyar INGO ókkole ARSAre hás goríyóre hár mikkáttun modot gorér, eén hoiyóre propaganda ókkol félar. Iínor zoriya endilla yíanottun foóru hailla aijja ze niki mura ókkol asé, iínor máze ARSAre maribólla buli hoi házar házar Mog bagi ókkol góille hámla ókkol goríbolla sailé yó ARSAr báiyaindor torfóttun wafes juab donor zoriya beca beci endilla Mog ókkol moijje ar wafes endilla beca beci firi aiccé ar híinore beca beci tará bordac gorí no fari noiya propaganda ókkol félar buli hoiyóre yó hoór. Ar héndilla ze niki ARSAre support gorédde héndilla media ókkolor torfóttun lekédde ziín Mongdur uttore hailla ziyán niki Ngakkuya neme asé de híinor máze ARSAr torfóttun gíddiyóre ze niki maijje Mogor hoilla dahá faiyé, eén hoiyóre yó hoiyé, ar beca beci Mog ókkol mori giyé goi, ar beca beci gona sára zohóm óiye buli hoiyóre endilla hoiyé de yíanor yó dahá giyé. Ar ze niki tará cíkosto hár ARSAr mukabelar máze endilla no fare de yíanolla buli hoiyóre tará noiya noiya nathok ókkol goré, iín pablik maredde, eén hoiyóre yó hoódde yíanor yó dahá zar. Ar endilla iín yar age Bormar militariye WFPr logo ola endilla deci ókkol baade sole bosta ókkol ar tel ókkol faiyé buli hoi ze niki yar age tuille, iínor yó tará tuliyóre anedde endilla yó dahá giyé. Ziín propaganda asé, iínore añára dekíyore yiántu hámla goijjé de híin ARSAr báiyaindóttu faida ói félaiye, eén hoiyóre soónor baade tará zettót mara hóbor foillám iín, tará honó dhíla andás goríyore dhíla logo faiyé buli hoi. Héndilla logo bout dhíla bek ókkolor mara asé, iín kinile yó tarár ki ói zaiboi né, endilla fonor zoriya tarár propaganda zibá asé, ibár ekkán rasta faiyé dé, yiánor yó dahá zar. Ar hailla ziín niki Mongdur uttore foóru, hailla aijja ziín niki mukabela ókkol Mog bagi terrorist loiyóre óiye, iínor mazé beca beci endilla ARSA báiyaindóttun zita asé, ar ARSA báiyain ó endilla duk tokolif ó faiyé dé asé, onoráre eddur zahér no gorír, hás goríyóre onorá beggúne dua goríba buli acá gorír, duar mazé beci taakot, Allaye hár mikkáttun dua gorí dóite gile modot gorí za. Ar ziín niki Mog terrorist ókkol asé, ítarar loi zendilla ARSA báiyainde mukabela gorér, endilla ódode Bangladecór kemor mazé Rohingyar átiyar dóijje dé faári, ítara yó zodi Arkanor mazé goliyóre ódode ARSA fúañti fúañti Mog bagiré zodi hámla goittó, aró beci kamiyabir rastar mazé zai faittó. Eén hoiyóre yó hoódde yiánoré dahá zar, kintu Mog bagiye hoódde Mongdur mazé security beca beci mozbut gorí diyé, ar ekkán nemer mazé beggún uciyar sáte táker, ar rasta rasta endilla gáñthi ókkol baade checkpoint ókkol banaiyé, ar ekzon pablik aza gorí dé iínoré cek gorír, eén hoiyóre Mog bagiye elan gorédde yiánor yó dahá zar. Ar Mongdure kobza gorónor baade ziín niki pablik ókkol gór sára bari sára ói giyé goi, ítarare Mog bagiye wafes nizor góror mazé zaito dibo buli hoiyóre Rohingya ókkol loiyóre Mog bagi zettór mazé Rohingya ókkol niyóri zargói híya wada goillé yó, ehón ziín niki Mongdu thoónor mazé Rohingya ókkol baade oinno zati ziín niki asé, iín beggúnore nizor farar mazé, nizor góror mazé aníyore dedde héçe Rohingya ókkolore aní noder buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki pablik ókkol asé, ítara beca beci ocántit, ar ziín niki ehón Mog bagi asé dé hítara, tarár óccoya asé dé hítarare endilla fottí górottún indu saran dahá foré, indu saran manúic hozon asé, hozon nái, iínor babote furafuri detail luwa foré, baade yá to indu saran dahái no fare dé óite gile yiánor mithuri dahá foré, baade gór honnór mazé accíl dé, hondilla marhá, haró góror dháke, iínor malumat furafuri Mog bagir óccoya foré dile baade taráttun arekbar thokan zakka de, thokan za híyan dile, thokan za híyan loiyóre wafes nizor farar mazé goli fare Mongdu thoónor bútore. Kintu ziín niki Rohingya ókkol asé, hítarare dhoilla bodhoilla sual, dhoilla bodhoilla corot ókkol donor zoriya honó Rohingya Mongdu thoónor bútore goli no fare buli hoiyóre yó endilla Mongduttún Rohingya ókkole hoór. Ar ziín niki Mongdur ate hañsé Rohingya ókkol asé, ítarare arekbar Mongdu thoónor bútore goitto no diyóre, ziín niki Nakaka tasse asé, Nakaka 10 asé dé, eçé lizaibar endilla entezam gorór buli hoiyóre, farilla ókkolore endilla Mog bagi de, Mog bagir tabbe ókkol asé dé, ítara farilla ókkolore uciyari diyé, ziín niki Labboza Paunza asé dé, iínor mazé. Ehá, ziín niki Mongdu thoónottún hás gorí, Mongdur yekkuwa ókkol 1 lombor, 2 lombor, 3 lombor, 4 lombor, 5 lombor ziín niki asé, yekkuwa híinor dá Mongni farar yekkuwa ziín niki asé, baade Kaiyanda yekkuwa, Lada yekkuwa, baade Miyo yekkuwa, baade 3 Mail, 4 Mail, Cueza, baade Nolboinna, Yongchong, Bagguna, ziín niki Rohingyar fara ókkol accíl, ítara wafes nizor góror mazé zai no fare, héçe bútottún bos, 3 mailor dá 4 mailor yekkuwa mazé ziín niki 1 lombor, 3 lombor, 4 lombor, 2 lombor no. 1 lombor, 3 lombor, 4 lomborottún ziín niki Mog ókkol, Hindu ókkol asé, iínoré be wafes nizor góror mazé zaito diyé buli hoiyóre endilla Mongduttún kissú Rohingya ókkole DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar héndilla tará zedún niki corot der Mog bagiye, híinoré fura gorí no faronor zoriya Rohingya ókkole wafes nizor góror mazé zai no farer. Kiyólla hoilé ítara zaibar cómot mazé kessú indu saran buzi, fari giyé goi, kessú bizi giyé goi, kessú furi giyé goi, kessú loi faijje, kessú loi no fare. Héndilla Rohingya ókkol asé dé hísabe kessú héndilla baf mori giyé goi, híbar haçi kiyá no dor sen hoiyóre galali ókkol gorér, baade héndilla list ókkol gorér, dhoilla bodhoilla muckilati halotor zoriya Rohingya ókkol héndilla wafes zai no farer. Ar fúañti fúañti ziín niki Butidong ó kobza goijjé dé beci deri óiye, Mongdur age kobza goijjé, kintu aij foijjonto ziín niki Rohingya ókkol asé, ítara nizor góror mazé wafes zai no fare. Ar héndilla video ókkol mutabek zana zadde, ziín niki Rohingya ókkol beca diyare Endilla nizor farar mazé zaito no dibo, IDP camp banaiyóre rakíbo hoódde yiánor yó dahá zar. Ar endilla IDP camp or mazé yó honómikkattú modot no far, Rohingya ókkole hamó gorí no farer, itarattún dabai ocúd háiti loiti aró dhoilla bodhoilla muckilati ókkol loiyóre samna gorá forer buli hoiyóre yó endilla Rohingya ókkole hoódde yiánor yó dahá zar. Ar Mog bagir de niki tabbe ókkol asé, hítara be nizor góror mazé zaiyóre gom gom gór ókkol kiyólla tara beca beci foicá ókkol hamai felaiyé, zalaiyóre zulum goríyóre dahati gorí ziín Rohingya ókkolottú zulum gorí loiyé, iínoré loi óde ehón nizor zominor mazé, nizor góror mazé zai gom gom gór ókkol bañdíbar rasta gorór buli hoiyóre yó endilla Butidongottún kessú Rohingya ókkole DVR or mazé hóbor zanai. Ehazze Rohingya gín niki Bormattún zulum háiyóre Bangladecór mazé sára loiyé, ítara héndilla Bangladecór mazé din bodin moredde héndilla dahá zar, ziyán niki Bangladecór Baluhali camp, ziyán niki 11 lombor asé, yíanor mazé site management office ziyán niki asé, yíanor dháke. Héndilla Baluhali de Thenghalir rasta, zibá niki dhoóñr rasta asé, yíanottún ekkada bas gari añçi solai zadde héçe dinor 2 baze, héndilla Januari 2 tarikka 12 baze bas gari ekkada iyé duwá manúic mari, mari felaiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar moijjé dé héttun ekzon Rohingya, ar ekzon Bangladeshi, Bangladeshi zibá asé híba Mary Cigarette Company zibá niki asé híba mara ham goré dé héndilla uggúa Bangladeshi, ar tara dunúzonoré héndilla base hámla gorónor zoriya, gari solai aiyé dé, cycle, taxi solai aiyé dé, héçe foronor zoriya zohóm ói mori giyé buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Bangladecór mazé ze niki hom zati, hom abadi koum asé dé, ítara nizor state alok banaibólla buliyóre, hás gorí nizor communityr hók loibólla buli hoiyóre, endilla átiyar dóijje dé beca beci asé. Endilla ze niki Ciyang koum ókkol asé, ítara yó átiyar dóijje, Mog koum zin asé, ítara yó dóijje, baade Changma zin asé, iíno átiyar dóijje dé, endilla ze niki Citangor fara zaga asé, iínor mazé endilla Nowan foijjonto districtor mazé endilla tara nizor minorityr hókolla buliyóre tara añára átiyar dóriyóre hókumotottú larái goríyóre añára alok ói zaiyum buli hoiyóre loiyé dé híinoré Bangladecór mazé hoódde átiyar dóri dé íba zero tolerance buli hoiyóre honíkkoré átiyar dóitto noder, tibilor uore mamela añára hál goríbolla toiyar así en hoiyóre honor baade yó ze niki hom minority asé dé ítara Bangladecór loiyóre larái goríbolla toiyar óiye dé héçe hás goríyóre ze niki Kuki koum ókkol asé, ítara yó endilla Bangladecór army loi larái gorér. Ehón tara Mog bagir sáñti donor zoriya, Mog bagire modot gorónor zoriya ehón larái no soler, kintu ze niki Changma ókkol asé, ítara endilla Bangladecór army loiyóre larái ókkol gorér dé yíanor yó dahá zar. Ze niki Bangladecór fara zaga ziyán niki Rangamati buli hoiyóre asé, yíanor mazé zibá niki UPDF, zibá niki United People's Democratic Front asé dé, ze niki Changma ókkole banaiyé dé uggúa party, átiyar dóijje dé party, ítarar malumat ze niki Bangladecór toloiya gorér dé CID ókkol asé dé, ítara information ókkol gathering goríyóre tarare ar bar ze niki army ókkol asé, ítara operation ókkol solanor zoriya endilla goto hailla ze niki binna 5 baze 50 minitor mazé Rangamati Kaiyaingor ziyán niki Lengkaddu buli hoiyóre town asé, híyanor Kinchin Sara buli hoi ziyán niki zaga asé, yíanor mazé uggúa operation goijjé, operation híba mazé ze niki UPDF or party asé dé hítarar member uggúa larái mazé moijjé, ar kessú zohóm ói hé duror mazé dáiye goi. Ar operation or mazé ze niki Bangladecór army asé, ítara M60 ze niki asé, iín uggúa kobza goijjé, MG sniper or guli duwá faiyé, baade rifle or 90 wá faiyé, walkie talkie uggúa, baade átor fún 12 wá, baade oinno machine ókkol ó beca beci kobza gorí faijjé buli hoi Bangladecór armyr torfóttun elan goijjé dé, yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki United People Democratic Front, UPDF asé hoódde ibá Bangladecór fara zaga ze niki asé, iínor mazé hom abadi koum asé dé hítarar hókolla buliyóre larái mazé laimmé, ar hítara hás goríyóre Mog bagire beca beci sáñti der, agottún Arkan kobza gorónor baade hítara fara zaga yíanor yó kobza goríbolla entezam gorér dé híyanolla Mog bagiye agottún uán loi Mog bagiye ehón ítarare sáñti dibar entezam gorér hoódde yíanor yó héndilla Bangladeci ókkolor torfóttun hás gorí hoódde yíanor yó dahá zar. Kintu Bangladece hoódde mainoritир hók ziín asé, iínoré kanun mutabek diya asé de, íba mutabek di zaiyum, ítarar honó homi no rakíyum, tibilor uore mamela hál goríyum, en hoileyó, ítara ziín niki Cíyan koum baade Sakma, Mog zati ziín Koksbazaror ziín niki dháke endilla fara zaga ókkol asé, iínottú táiyoré Mog bagir Mogor ekkán zomin banaibólla Cíyan Keccan ziín asé, ítara yó ódode Kuki buli hoi asé de, ítara Indiyar Mizoram asé de, héttu lótiyoré tará ekkán endilla dec banaibólla buliyoré kucíc gorédde, yiánor yó daházar. Ósodi Arkanor mazé Mog bagir hókumot soledde óite gile Bangladecólla ekkán dhoóñr hótora muntu aiyér, ziínoré Kuki idda, ziín Sakma baade Mog zati Bangladecót asé, ítara muntu tíyaiyóre Mog bagiye fisóttun sáñti diyoré, héndilla tarár zomin híinoré azad goríbar, Bangladecór hókumot loi larái goríbar entezam uggúa gorér hoódde, héndilla Bangladecór CID-r hóbor mutabek daházar. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.